Hoy decidí preguntarle a Alex cómo cree que sonarían las armas de Free Fire. Pues muy buenos días o muy buenas noches, mi querida gente. No olviden darle like y suscribirse al canal. Alex, ¿cómo crees que suena la grosa? ¿Cómo crees que suena la M5? ¿Cómo crees que suena la Miniso? Entonces, ¿cuál sería el sonido de la Thompson? AUM, a ver. ¿Y las FAS cómo sonaría? Pues así es como cree mi amigo Alex cómo sonarían las armas.